Édémna rodbong kangkuné. Mutpé boyinggel duging kangkun. Pius kanen bostu. Takam réngamém ngok channel sokko lékoda kumríksudungku. Aipé ngoluk médír soddo doyingko lékoda ngo hé video so nolum lubikupé émna ngo gadungku. Ngolu aipé médír sokko ngolu bomatakku. Jonai Mongkera sok Baikunthapur Rakhutkoké dolubo. Aipé ayanam ojing koko anerok gakír sumna duda garado. Kangkin manam okolok tani koi song bagampé gíala. Bí galak dokkém bopak bomna gíkupé émna idodung. Bí aturra kinsumala. Kapé kosém hémpé bogong kupé émna idonam na. Bí jeto jela darang ido. Jengkum jepasu lappeng tani dukkum dukpasu donam konam ngopak légéla tukkang gomdak. Dukdak kuda arado. Ko gíbokuné tani dém. Osinaki tani ko bí kangkin manam tani ko. Bím appeng dolu tani dukkum dukpala sogap tomnam khobor ko padung. Odokké ngosin jagado baga gíkasuma. Jagado gíné tanié ngom WhatsApp lo video ké malík bitak. Video dém nolu ajjoko lédupé léngkanyé. Hompurno video dém. Tani kídém sogamnam, tani dukkum sul, tani dém sogamnam dok video dém nolu léngkanyé. Video sém skip mapé nolu katíla dulangka. Takam Mising réngamém, sok kérapésin ngo video ko bonaika, hupak yumé 11 bajia ghotona dé, gíné 31 tarik Agosto gíngap simké yumé so. Ngo ghotonang khobor dém pala. Ajjoko panggor tomang, diary gampé pato, khobor dém padan nai. Ngo dula tomang, takam Mising réngam. Takamém appengké kinyisunam légapé ngo yumé daggom hé video sém ngo bonaidung. Sok kérapésin, konno konké Majuli ghotona bok kébong. Odokké Jonai ngoluk Mongkera sok Sigarung Mini dolu ngoluk kémsin. Odokké logote ngoluk Jonai Mongkera sok Nahorjon aru hé ngoluk Nahor Gejera dolung ara sok, tani ko gadungai sogabla tomang, kétík bokké niksadungai émnam, gutei kini video dém hi ngo bonaito hok kérapé. Kintu jaga bab ngo gímang, jaga bab gíné tani lok video ko ngo pala. Nolum emergency pé lékoda video ko bonai gela, takam Mising réngamém kinsu pasula awareness na dunam légangé ngo hé video sém bonaidung. Odokké, aipé ayanam bík aíké kéradu gakírsun bomsunam kodém bobom kupé émna idungai. Ngoluk Mising réngam ara sé hupak pura dolu dolu lo, dolung suburi suburi lo, takamé duty ko iparuyé, duty imamílo ngoluk Mising jati sém aru Mising dolungo so sémpin ghotonangém tatbekdung. Ngolu kérapé tani kídídém hate male gangmala, gangnam khobor ko pamala, ngolu video bonai dogom ba lubi dogom, Mising réngamé aké aké dolulok tanié biswas mangai. Ardolang fake émna ludungai. Hupak sé video kísém kanggela nolu kinnai. News kídídé ba tani gíala yumém disturb nam kídídé. Tani yubdíma dodobo, hondia time dobo taniém disturb la. Tani ko langkap gadung, tani moyo sudung émnam dém nolu takamé hupak sé video sok lédi dokké nolu kinnai aru hupak nolu kinkurupé lagi aru kinsu pasupé lagi émna ménggela ngosin video sém bonaidung. Odok lédupé, sok lédupé, kapé kapé tani kídém sogabla bulum, dolu tani sogabla mantumna sogabla gagla toji. Odok video dém nolum sok lédupé léngkanyé. Nolu video sém skip mapé Takam réngamé kalangka. ছোৱালীটো ক'ৰ পৰা উঠাইছিলি? ঘৰৰ পৰা ন? তই কাৰ মাকৰ পৰা নে তই ক'ৰ পৰা? মাকৰ ওচৰৰ পৰা। মাকৰ ওচৰৰ পৰা। কিয় উঠাইছিলি? কিয় উঠাইছিলি? মই ল'বলৈ মন যায়। হা? ক'ত পাইছ? ক'ত পাইছ? কি কাৰণে? तुम नेपाल का आदमी नहीं है, तुम पाकिस्तान का आदमी है। तुम केला, माने कितने देर के लिए आया क्या? वोटर कार्ड दिखाओ अपना, वोटर कार्ड है? आईडी है कुछ? मेरा पास की सबूत है? क्या सबूत है? भाई, अपन यही बहुत Acha, ané dokol. Original film tatla ngolu labh nai aru. Ei, atai. Tobu to starting dokkan dum moja doying kébito karon bostu গাঁৱৰ সুৰক্ষাৰ কথা আছে। Ei, bostu dé na. No, hoggong kéreng kutobo. Télé mo tanmu bebo. Nokol dunga. No hob duga do kudam tani anbek tuma monna. Dungkunamém. Ngo dolera dungai. Orokké mane urakka. Ukum sena. Uralla ya ampil mane ngo umi duksa dungku boda. Duksa langkula orokké ngu bisu gupung kuma adom ngoluk kayu jala ya. Tani lana, tani lana komnana. Orokké bolok duga langkula. Uspus ko ngu duga dungku boda. Orok kore so mane olila dungso. Kintu gelu la hin kama bunna. Tani de hin kama kintu jang bosana bosata. Kore du. Notu tani dem katon. Tani dem katoma. Just ngo bosana bosataku. Ngo mane ngo hin ukuso dum kaya so ukuso kama. Bolok ara dolera dungan na. Nukul, nukul, nukul. Nukul dungai ngo na. Ora umura ngo duksa so ukuso pa. Duksa la ora kore keiso kaje ka ngo bosataku. Olop dukkang, olop dukkang katoma. Ora kamara ngo mane katoma kadan na. Yubdang ne? Mutpé boyinggel duging kangkun. Pius kanen bostu. No ngokai pini kane. Ummo.